ดับต่อไป อาราธนานิมนต์ท่านพระครูวิสิทธิ์ สรการ ท่านเป็นผู้นำลูกศิษย์เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เข้าหาธรรมะ ในนามมูลนิธิสุวรรณภูมิ ในร่มบารมีของอดีตเจ้าอาวาสเจ้าพระคุณสมเด็จ สืบมาจนถึงปัจจุบัน ในร่มบารมีของท่านเจ้าอาวาส ท่านก็ยังเป็นกัลยาณมิตรของลูกศิษย์ลูกหา Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.